Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav tawm me ntsis lus rau YouTube, hais ncaj si rau cov poj niam uas mus ntxias yog cov kab npum na. Ces nim no peb teb chaws no yuav txawv ua luaj li. Hais ncaj si rau cov poj niam tsis muaj txiv na yuav, kuv pom nej ib co tseem hluas hluas tseem zoo nkauj ua poj niam kawg nkaus li ntag. Tab sis cov txiv neej hais tias, los cov neeg pej xeem hais tias, nej nrog puas los cov pej xeem hais lus no nej tias tsis tau tsis tau tsis tau no ne. Cov lus no yog muab txhais yog li cas na cov poj niam tsis muaj txiv? Hais hauv no ces hais mus thoob lub qab ntuj khwb no, leej twg hnov tau lawm tsis hum no los ho sau ntawv tuaj cem kuv. Ua cas peb twb tsis muaj txiv lawm, luag cov Hmoob dhau kev tej es luag tias nrog hais lus xwb no ces twb tsis kam li. Ces mus tham lawv cov me kab npum uas nyob hauv tej haij hauv tej teem tej. Ntuj, peb cov pej xeem no, peb hnov los tias ib tug poj niam mus tham kab npum xwb mas yog ua cas ne yuav zoo luag thiab. Tsis xav nrog nws hais lus kiag li ne. Pheej yuav mus tsom lawv cov me kab npum uas muaj muaj nyiaj los tham xwb na. Tab sis peb cov poj niam tsis muaj txiv, cov poj tso poj nrauj na, lawv lam muab nej khu ib ob nyuag xyoo thaum nej hluas hluas xwb os. Thaum no ces nej tseem vam hais cia siab tias nej tseem yuav mus kaum lawv cov nyiaj saib puas los txheeb puav no. Sis thaum no nej tseem hluas thiab nej zoo nkauj ces lawv kuj pub mas, tab sis lawv muaj teej muaj tus os. Luag muaj poj niam me nyuam nyob tom tsev na, es luag tuaj ua keeb xwb es luag lam tuaj khu nej xwb os, luag lam tuaj khoov nej xwb. Kuv hnov ib tug poj niam na nyob rau sab Diam Npe Hum na, nws kuj tham tu siab ntsuav hais tias thaum muaj ib tug kab npum mas khoov nraim nws mas tsis pub nws mus yuav txiv li ntag li. Nws pheej xwb yug yug tus kab npum qhov, muab txog rau thaum tus kab npum qhov so muaj 10 ntau lub xyoo, txog lub 20 lub xyoo, ces tus kab npum tsis kam yuav na. Tsis kam yuav ces cia coj nws los ob hmos xwb no ces cia muab nws nrauj. Es nim no nws txom li txom nyem na, peb ib tsoom Hmoob, txhob cia siab mus tham lawv cov me kab npum uas lawv poj niam me nyuam deb lawv lam tuaj yus ncauj yus lo ntawm nej xwb os. Thaum lawv muaj nyiaj ces lawv muab txheeb puav nej os, tab sis thaum lawv koob xwm tag ces lawv rov mus tsev na, lawv tsis pom nej lawv tsis tshua ntsia os. Ho feem no hais rau peb cov me txiv neej uas muaj kab npum na, thaum me niam txiv txhawb yus hlob, muag nyuj muag nees muag tsiaj txhu rau yus mus kawm na, yus mus kawm cas yus tau tus me koob xwm xwb, yus yuav muaj plhus luaj thiab peb cov me txiv neej no na. Tau txheej muaj nyiaj ces txawm pheej ua plhu tias ua kab npum thiab muaj nyiaj thiab no ces pheej mus khoov luag tej poj niam tsis muaj txiv thiab lauj yuav. Ces poj niam tsis muaj txiv ntshaw ntshaw nyiaj thiab ces khoov nraim li thiab. Yus tsis nco qab txog rau thaum yus niam yus txiv tso yus kawm ntawv, txog rau thaum ho thov tus koob xwm los ua, niaj hnub niaj no twb tsis nco qab txog yus niam yus txiv ho, tsuas yog tus me koob xwm no ces plhu loj loj li, pheej mus khoov tej poj niam lom zem thiab os. Nej mus ib qhov chaw lom zem thiab. Ces ob tog plam thaum nej ua koob xwm tag ces nej pais tsev ces nej noj nkauj ces tsis muaj tus xauj li os. Nyob tib rab li tus plam tseg xwb ntag na. Ua li los zoo siab thiab rau nej cov poj niam tsis muaj txiv thiab mas, nrog nej zoo siab thiab. Muaj tej qho los kuj npau taws, muaj tej qho los kuj zoo siab thiab. Nej rau siab ntso mus kaum lawv cov niag kab npum cov nyiaj na, kom ua nws ua ib tug kab npaum tab ua nws rau tog tsev tsis muaj me ceev noj kiag li los kuj zoo nej siab thiab yom. Ib qho kuj zoo luag, ib qho los kuj zoo siab thiab. Los muab tham rau YouTube xwb os, tsis noj nkauj tsis tuav leej twg npe. Tab sis nej cov poj niam uas nej yam no mus muag haj rau hauv tej heej tej ne, ua cas hais tias hu maiv tias no nej tham xwb, nej los tias tsis tau tsis tau tsis tau no mas peb ib cov txiv neej peb txhais tsis los nej lo lus los nej twb tsis muaj txiv nej tab sis cas nej tias tsis tau tsis tau tsis tau peb cov no tsis tau li no mas ub yus xyov cas leej twg hnov no ces leej twg pab xav saib lauj. Yus twb tsis muaj txiv, cov tuaj no yus tham zoo phem los tham lo lus twb tsis ua cas ne. Tab sis ces mus ntes cov me kav npum no, cov me kav npum no muab khoo zoo tsis pub tham leej twg li. Tham ces lawv ho tsis tuaj them tej nyuag tsom ne, lawv tsis tuaj pab them tej nyuag ntaub tej thiab ces yuav tsum ua li no mas haj li los nyiaj na. Tab sis nyiaj los khoob tsis yooj yim koom yoom os cov me phooj ywg os. Kuv lam muab tham rau YouTube thoob ntuj xwb, tsis noj leej twg nkauj tsis noj tuav twg npe tab leej twg ho mloog txog lawm no los ces yuav muaj ntsis ncaj li qhov kuv hais no ntag os. Tiam sis cov ko peb mus ntsia ntsia xwb peb yeej tsis tham thiab os. Tsis tham los twb txaus lawm os. Paub tias ib tug poj niam tsis muaj txiv, poj nrauj poj tso los ib tug poj ntsuag es mus tham lawv cov kav npum lawm mas xub siab kawg nkaus li lawm li. Pom twb tsis xav nrog nws hais lus thiab os. Txhob cia siab tias peb zoo zoo nkauj thiab peb tseem hluas hluas thiab, peb yam pheej mus tsom yog me muaj muaj nyiaj tham xwb no, sis ib hnub ces thaum uas yus pom luag tawm ci ci tod los yeej tsis los, luag tawm nte ho hnov dej nrov nrov los tsis dej haus os. Thaum no lawv tsis ntsia yus ho, cov me poj niam. Ob, thaum na, muaj ib xyoo ib tug phooj ywg wb mus ntxias ib tug na, ib tug niag hluas nraug tuaj tham. Ub, muab cov hnab rau tsev xwb ib ntsis muab cov hnab tuaj ib rab riam poob yuav luag raug kuv tiag tiag. Nyam no nyob tib rab niag li tus niag plav xwb ne. Yus mus pom yus twb tsis xav nrog hais lus, twb tsis tias hnav Hmoob thiab ho hnav tib daim niag tiab suab yig puag hauv taw, niam qhuas tias li qhov hiaj haib no tab sis peb Hmoob nej hnav li ko ces tab ntxawm nej twb tsis tshua zoo nkauj thiab ces yeej tsis tus xauj li os. Peb cov poj niam no ntxim no xwb na. Ntxim yog tus li muab dag dag ua nws laus tag, luag tsis yuav ces thaum no ces nyob tib rab niag li tus niag plav tseg xwb. Txiv neej lawv mus yuav lawv poj niam tag lawv tsis yug yus, lawv tsis nqa nqaij tuaj yuav noj os. Cov no ces lawv lam ntxhua thaum lawv tshuav poj niam xwb os. Lam muab tham rau ntiaj teb xwb na, tsis noj twg nkauj tsis tu twg npe, lam muab tham YouTube thoob ntuj xwb os. Hais npaum li no xwb tus twg hnov tau lawm no los ho xav kom ua ib dav zog thiab. No thaum uas yus tseem ua neej nyob es yus haj tseem tu nyiav ntshis no ces cov txhob txhawj yus thiab ho thaum yus ntsaj ntsaj tom txaj ces tsis muaj tus txhawj yus os cov me poj niam. Hais no rau nej xwb os cov me txiv uas ua ib tug me kav npum los plhu loj loj, tau me txheeb nyiaj los nej muab coj xoom rau luag tej niag poj niam uas tsis muaj txiv nam tej, cov niag poj niam nyob tsev los ib nrab twb tsis los me ceev noj, tawm tod niam ua kav npum ntxhias xwb ho cov hauv tsev ces tej thaum ces tseem noj ntsev ntxuag mov thiab xwb. Yus yeej pom ntau lawm os tab sis kav liam nyias nyias nrhiav nyias noj. Tus niag yuav haus yeej haus tshuaj los kav liam, tus niag yuav ua cas xwb peem lam muab tham rau YouTube thoob ntuj xwb os. Ua li qhov xwb kwv tij nawb.